Sutan, Sutan nan ambo imbau. Tapi sungguahpun Sutan nan ambo imbau, sipaiknyo bana ka mangkek sagalo urang sumando kami, sarato anak dan bapako nan duduak samparan tagak sapambatang di rumah gadang nangko. Pulang parundiangan ka mangkek Sutan. Baa dek karano bisiak lah samo kadangaran, sorak lah samo kalampauan. Alah ka datang rundiangan mamak dari dunsanak kito nan datang. Tapi sungguahpun mamak ka datang rundiangan, sipaiknyo bana ka mangkek sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Singok bagisiah laman salalu, adaik sarato jo pusako, urang korong sarato jo kapalo mudo. Anak nan babako, guru-guru pun samo sakali. Tapetang kato pulang parundiangan ka mangkek ambo. Baa di ambo, kok kato alun bajawab, parundiangan alun bapulangan, malah janji nan ditiboan ka mangkek alek kito nan datang. Baa di alek nan datang, bakawan sipaik pangulu, balauik laweh, baalam leba, sainggo diagiah karandak ambo. Di ambo dek karano tasungkuik di jalo, talingkuang di bungka, urang sumando sarato anak nan babako di dalam, iko nan ambo pulang bana ka mangkek Sutan. Tantang kato ka manjawab, parundiangan ka mapulangan ka mangkek alek kito nan datang, basarahan ka mangkek Sutan. Baa nan dijawab dek Sutan, nan kami sagalo mamak nan duduak sabalah kateh, kok takuruang samo di dalam, kok anyuik samo ilang, kok tatambang samo lapa. Karandak buliah pintak balaku. Sakian bana dulu, Sutan.